Malawi Brief. Limpopo FM ikupatsirani Nkhanga Zaona ndi Comrade Ntanyiwa. Iyeyi akuwunikira za imfa ya Brian Banda komanso zomwe zikuchitika ku UTM. Wiki yosausa, wiki imene kuyankhula kwake kukutivuta kuti kodi tiyankhule bwanji. Taluza Brian Banda, mtolankhani amene anali waluso, mtolankhani amene anatiphunzitsa kuti tizima pa chilungamo, tiziyankhula chilungamo, osati chifukwa chonoti ena atipasa kanthu, komano tiyankhule chilungamo za anthu mmene akumverera kunjaku. Sindikudziwa, poti Mulungu ndi amene amakonza zonse. Kodi tizampezanso Brian Banda? Ndikufuna ndipepese a president athu, Professor Peter wa Mutharika, chinakukomerani chifukwa cha luso la Brian Banda ndikumtenga Brian Banda ndikumpasa ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation ndi cholinga chonena kuti ndi luntha lake akathandizire ulamuliro wanu kumbali ya media. Koma ndi zowawa kunena kuti Brian Banda pakati pathu watichokera. A president, mumve mkati mwa mtima mwanumo kunena kuti Limpopo FM, Four Regions Organization, Friends of Mtanyiwa komanso Comrade Ntanyiwa akulira nanu limodzi. Pepana president, pepana president. Ndifuna ndipepese ku chipani chonse cha DPP. Ena nkudabwa kunena kuti kodi mupepesa bwanji chipani cha DPP ngati Brian Banda anali wa DPP? Brian Banda sanali wa DPP, koma ndifuna ndipepese chipani cha DPP kunena kuti Brian Banda anali mmodzi mwa anthu amene anafuna kuti zinthu zisinthe mdziko la Malawi, ndipo sanayang'anire kuti ichi ndi chipani chanji, ichi ndi chipani chanji. Mu nthawi imene DPP inali kunja kwa boma, Brian Banda ataona kunena kuti zinthu sizili bwino, anachita advocate Amalawi, kumapeto kwake anakavotera MCP. Koma Brian Banda sanatope ndi kuwaunikira anthu, kuwunikira chipani cha MCP, ataona kunena kuti no, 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 bola konkuja kwa Igupto timaphula njerwa za moto koma kankaka kokha timamwa. Anauza Amalawi kunena kuti mudziwe ndi mmene dziko likuwawira pamene tikupita kokavota, muone kuti kodi musankhe yani. Ndipo zinachitika. Brian Banda anayankhula mawu olimbikitsa Amalawi kuti akuyenereka kuti akavotere mwanzeru. Pepani chipani cha DPP, ndikufuna pepani upite ku Malawi Broadcasting Corporation. Munamkondetsetsa Brian Banda mu nthawi imene inali isanafike kuti muone ubwino wa Brian Banda. Brian Banda watichokera, imfa ya zizizi. Imfa imene wina aliyense ndi wonthunthumira, ndipo mafunso alipo ochuluka, koma mayankho ndi amene sakupezeka. Ndipepese ku nyumba yonse yolusa mawu ya MBC kunena kuti pepani, pepani. Ndikufuna ndipepese akubanja kwa a Brian Banda, kuchokera kwa akazi awo, ana awo, angakhale kumudzi kumene amachokera kuchileka kumbumba kwa kwawo. Mainjaiko mumve mu mtimamo kuti pepani. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa tikuti pepani, pepani. Ndi wiki imene sungathe kuimvesa kuti kodi ngati ulendo wake uzikhala wa mtundu umenewu, kodolo ntchito zimene timagwira zotumikira anthuzi timakhala nazo mantha? Ntchito zimene timawunikira dziko, kodi sitimakhala nazo mantha? It was a sudden kunena kuti mmene timabwera kuzalengeza za imfa ya Abanda, anthu ena anali kuimba mafunso, anali kuimba mafoni kuti, "Koma Comrade Ntanyiwa, ndizoona zonena kuti Abanda atisiya?" Ndipo ndinasimikizira kunena kuti Abanda atisiya, koma chifukwa chonena kuti anthu ambiri ndikayankhula amati ma propaganda, koma paimfa pokha si propaganda. Ndinali okhuzika ndi okhumudwa mmene ndimauzidwa kunena kuti a Brian Banda amwalira. Thupi langa linali lonthunthumira. Ngakhale ndikupanga program madzulo ano ya Nkhanga Zaona, ndi chifukwa cha high demand ya Malawi, komano sindili mopanga programu ngati mmene ndimapangira nthawi zonse. Chimene chikundiwawa ineyo ngati Comrade Ntanyiwa ndichonena kuti tsiku lina ndinazayankhula zowachenjeza amalemu a Brian Banda, ndipo sipanatenge nthawi yayitali nkumachitika zinthu zoterezi. Ndimafuna ndipemphe abale ndi alongo onse, kaya kuzipani, kaya kumabungwe, kaya ndikuti, ndikufuna ndikupempheni kunena kuti ndikabwera ndikuyankhula nkhani, siyani zomati ndi propaganda, komano tayisatirani nkhaniyo. Alipo anthu ena amene ndimawuza zinthu zina ndipo anandiuza kuti ineyo kuntchito kwathu ndikuona zizindikiro izi, izi, izi za zimene ukuyankhulazo, ndipo ndinamuuza munthuyo kunena kuti ukuyenereka kusamala. Nthawi zina ndi bwino even kungopanga resign ndikuchokapo pamalopo popewa zambiri. Imfa ya Brian Banda, kuyiwala kwake kutivuta. Ndipo pali munthu wina amene sindikufuna kutchula dzina. zina pa zifukwa, anandiyimbira foni nditalengeza za imfa ya a Brian Banda. "Comrade, mukunena zoona kuti a Brian Banda amwalira?" Ndipo ndinati, "Eh." Ndipo anati, "Sindikukhulupirira." Ndiye ndinafunsa kuti, "Simukukhulupirira chifukwa chani?" Akuti, "Dzulodzulo lomweli ndayankhulana nawo, dzulodzulo lomweli tayankhulisana, akuti ndili bwino, ndipo timaseka zonena kuti munthu akudwala kapena munthu wapita ku chipatala madzulo ake, amaziwa ndi wakumwambayo." Ndipo anandiuza munthu uja kunena kuti, "I don't believe till now mpaka ndikafike kumaloko, chifukwa ndimayankhulana naye." Ndikufuna ndiapepese Wanda Msisia. Mr Msisia, I know you are heartbroken more than everyone, chifukwa Brian Banda anali mchimwene wanu. Ponena kuti workmate panapitirira, anali mchimwene wanu. Ngati ndi mayi ndi bambo, nonse ndi amodzi, koma chifukwa cha kucheza kwabwino kumene munali nako, chifukwa cha kagwiridwe kabwino ka ntchito kamene munali nako, ndikudziwa Amalawi tilire, mwina ndikuyiwala. Koma Brian, Wanda Msisi, zivute kunena kuti kodi kuyiwala kwake muyiwala mwa mtundu wanji? Imfa ya Brian Banda taphunzirapo chani? Kodi mwa Brian Banda taphunziramo zotani? Mwa Brian Banda, ngati ine Comrade Ntanyiwa, ndaphunzira zinthu ziwiri zitatu. Choyamba, kuopa Mulungu ndi kumtumikira Mulungu. Chachiwiri, kukhala ndi anthu bwino. Dzikoli ngati sitimakhala ndi anthu bwino, zambiri nzosokonekera. Brian Banda anali munthu mmodzi amene amakhala ndi anthu bwino. Umboni ukuchoka kuchileka, kuchileka kumene akuchokera Brian Banda. Ku chipani cha UTM kwabukanso nkhondo ya mipaliro. Omwe anali a running mate a Adaliso Kabambe nawo ayambapo nkhondo ya pasipasi kufuna usogoleri wa chipani cha UTM 2030. Akabambe, mukuyeneka kusamala. Sindikudziwa kuti muzipanimu kodi timakhala mwa mtundu wanji. Sindikudziwa kuti timakhala mwa mtundu wanji. Choncho ku chipani cha UTM kwabuka nkhondo ya mipaliro imene ikuyenda chapansipansi. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo. Ndimafuna ndipemphe akafukufuku amene amapanga kafukufuku wa dziko, Bambo Saenda, kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi munthu wachikondi. Mtsogoleri wa dziko lino ndi munthu amene amaganizira anthu ake, ndipo mtsogoleri wa dziko lino ndi mtsogoleri amene nthawi zonse amakhala ndi masomphenya ofuna kutukula dziko la Malawi. Koma chinamukomera iyeyo ndikusankha anthu m'malo osiyanasiyana kuti amthandizire kugwira ntchito yotukula dziko la Malawi. Koma ndizomvetsa chisoni Kunena kuti pamene president wa dziko Peter Mutharika akufuna kutukula dziko, anthu ena ndi pamene akufuna kumalononga dziko. Ndimafuna ndipemphe andale athu, ndimafuna ndipemphe andale kunena kuti tiyeni nthawi zonse pamene tikupanga ndale ndi chitukuko zizikhala zinthu ziwiri zimene tizizisiyanisa, chifukwa chonena kuti anthu akatisankha amafuna chitukuko, samafuna kuti aziberedwa. Ndiye ndimafuna ndipemphe asayenda kunena kuti tatipangirani kafukufuku. Ife ali Mpopo FM tapanga kafukufuku wathu, tamupeza, ndiye tikufuna mutithandizire a National Intelligence Service. Chimanga chimene chimagulidwa ku Zambia chinali cha munthu wamkulu wina amene akugwira ntchito mboma ndikukatigulisa ife Amalawi, chifukwa chonena kuti iwowo chimangacho anali nacho ku Zambia, ndipo nthawi imene amatigulisayo matraki awo amabwera ndikuyima pa boda ndikumanyamula chimangacho. Timafuna chimanga mdziko mwathu, anthu amafa ndi njala, anthu amadya chitedze, koma chimanga chimenechi chagulisidwa, kunamizidwa kunena kuti chimanga chichikugulidwa ku Zambia ndi boma la Zambia. Chikhalire nicho ndi anthu amene anali ndi chimanga chawo ku Zambiako nkumachibweresa ku Malawi. Ndi chimozimozi tikanagula anthu amene anali ndi chimanga ku Malawi, koma chifukwa cha kususasusa ndi chifukwa chake anthu anati tikagula chimanga ku Zambia. Ndimafuna mutithandize pamenepo kuti adziwike munthu ameneyi kuti ndi ndani, koma ndi wina wamkulu mbomamo, komanso kafukufuku achitike. Kodi ndalama zimene a Peter Mutharika ana zinaperekedwa za boma kuti ndalama izi zikagule chimanga, zonse zinaguladi chimanga kapena anthu enanso anachita benefit? Tiyeni Amalawi tilikonde dziko lathu. Tikakhala atsogoleri tisamathamangire kuabera Amalawi, tisamathamangire kuabera anthu osauka. Izi ndi zimene ndikuyankhula. Malemu Brian Banda watisiyira kuti tizinena chilungamo, zikhalire ndi munthuyo kuchitenga kapena osachitenga. Ife pali Mpopo ndokhumudwa pokumva kunena kuti chimanga chinali cha munthu wina wamkulu, kutipeperesa ife Amalawi. Ife kumaona ngati chimangacho tikutigula kwa alimi ena aku Zambia, chikhalire nicho ndi wathu yemwe amene akupanga zimenezi. Abale anga, tiye tilikonde dziko. Tikalikonda dziko la Malawi ndiye kuti chitukuko sichivuta. Ife munthu uyu tikampeza tibwera Malawi tikuwuzeni kuti anthu amene anapanga zimenezi ndakuti akuti akuti. Pali munthu wina amene wapasidwa contract ku Thyolo ku chipatala, kuli uve, kuli uve. Sindikudziwa kuti contract imeneyi anayipeza bwanji, anampasa ndi ndani. Ndifuna ndipemphe olemekezeka a Baloyi, katulukireni ku chipatala cha Thyolo. Chipatala chikununkha. Ku chipatala umati ukapita chikakolopedwa ndi mankhwala umamva kunena kuti akolopatu ndi Jik, akolopa ndi bleach, akolopa ndi chani. Nkhani zokolopera ku chipatala, koma tapitani ku chipatala cha Thyolo, suve wake chipatala chooneka cha ukhondo kunja ukamabwera, koma kaloweni mkatimo, angotenga madzi ndikungokolopera madzi, zathira pompo. Chimene munampasira contract imene ndi chani? Nchimozimozi tolo contract iyo ine ndikanatha kukwanisa, chifukwa ndikanatha kuwapeza anthu azingokolopa, kutenga madzi nkumakolopa. Koma tatenga contract yoti chipatala chikhale cha ukhondo. Achipatala amatiphunzitsa za ukhondo, lero achipatala ndi amene akubweresa uve. Tikhale bwanji mdziko? Ndikufuna ndiyamikire mtsogoleri wa dziko lino, olemekezeka a Peter Mutharika, chifukwa chowakanira amchana komanso achimwene anga a Edward Sawerengera ganizo lofuna kuwachosa a mfumu Kaduya kukhala paramount chief. Ndikufuna ndithokoze Arthur Peter Mutharika chifukwa chowauza anthu wakuti zogawanisa mitundu mdziko muno ine sindikufuna. Once again, a president, ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa cha zomwe mwapanga. Akanakhala ena aja akale aja, ndikuziwa kuti akanatha kuyankhula kunena kuti ndikuziwa amene akupangisa chisokonezo, koma tiona patsogolo pano zinthu zikuonongeka. Koma inu simunalole. Ndimafuna ndichenjeze anthu amene muzilimbana ndi afumu Kaduya. Alipo anthu ena anayesa kuti alimbane ndi afumu akaduya ku Phalombe. The chief is very dangerous. Ngati enanu mwangokula simmadziwa mbiri ya akaduya, pitani ku Phalombe mukafunse. Ndikufuna ndinenenso, kulimbana ndi afumu akaduya nchimozimozi kukatenga tameki ndikumuyesa kuti ndimwe ndione kuti kodi chingachitike ndi chani. Ndikufuna ndibwereze, mzikomo kwambiri olemekezeka a president a Peter Mutharika, chifukwa anthu atabwera kukuzani ganizo lowalanda ufumu a paramount chief Kaduya, inu munanena kuti nkhani imeneyo simukufuna muimve, ndipo munashauta anthu. Ndikubwereza, president, zikomo kwambiri. Utsogoleri uzikhala oganiza mwachangu, chifukwa pala anthu ena akufunatu kuononga legacy yanu, koma sizitheka. Ife tilipo, a president, tikutetezeni mpakana kufikira mpakana kufikira, koma sitilola kunena kuti anthu ena ayipise mbiri yanu. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndamva olemekezeka amkhito akuchita recommend Brian Banda kunena kuti a DPP anali okondwa ndi chizuzulo chimene Brian Banda amazuzula chipani cha DPP. Chifukwa cha mawu amenewo, ndikufuna ndibwere madzulo ano, ndikufuna ndidzudzule chikhalidwe cha anthu ena ku chipani cha DPP amene pamaso akuoneka ngati a DPP, pamene kunja mkati zikukhala ngati za DPP sizimakhuza. Ndimabwereza, inali nkhondo yovuta kwambiri kuti DPP ilowe mboma. Inali nkhondo imene inatengera ma activist ochuluka, inali nkhondo imene inatengera atolankhani ochuluka kuwunikira dziko kuti kodi izi nzabwino. Anthu okha ndikumasankha kunena kuti izi sizitithandiza, ndipo chifukwa chonoti zinthuzo sizitithandiza, anthu anavotera chipani cha DPP. Kuli anthu ku chipani cha DPP amene maganizo awo akumakhala osafuna kukwanirisa masomphenya a Arthur Peter Mutharika. Anthu ena Peter Mutharika amaoneka ngati amamkonda, koma samamkonda. Chimene amafuna iwo ndikungokwaniritsa ndi kupeza zimene iwowo akuzifuna. Pali anduna awo, ndalama zonena kuti zikanatha kugwira ntchito bwinobwino. Ndizomvetsa chisoni, akagulira mkazi maploti awiri ku Area 49, zomwe zija zimene amapanga MCP zija. Komanso mmarala wina amene kwawo sikuno, kwawo ndi ku Mozambique, koma akuyikakamira DPP, wakaguliranso nayenso mkazi wina nyumba kukanjeza. Tikalowa mndale, ntchito yake ndikutumikira Amalawi, osati kuzitumikira ife tokha.